Tala nei fo ia uli Samoa o le whaapoponga. Tala lau Tupolesia. A o tape nai mo le sa a sau nei se fulo Augusta lua o lua lima e whaapitoa mo ta mao Samoa. Ai o lo pi si lava vaenga wha upu whai o tau la mua i tama e fi nauni o la tono fo le palmene o Samoa. Peitai, o le asa wharaile nei wa tali malo i le tu malo whale alili tasi i le savalinga al vaenga wha upu whai a le wha tua i le atua Samoa o tasi po le fas le holo tau wama ia i le sunga toe lupe mwai au tele pou o nesemo. O toe lupe le isi leo whaipule sa pi i amalava i le vaa o le fas ina ua sa tia e pea wala ma pea ngangana ma sao ma ia i le to alua se fulu ma le sili e le fas se fulu isi o le au vaa fau ua folawina nei le wha la wilo al vaenga wha upawhai. Peitai, o le tumalo whale alili tasi e le tasi pe lua ni matai o lo o tau wama iai mo isi fo i vaenga wha upawhai e au fia i le fio ngā tū manu vao pualele fui o poutasi. Mo le vaenga wha upawhai a le Samoa Uniting Party po le Samoa ua poto. O whale alili tasi e au fia i le fio ngā o whale alili tasi e au fia i a fio anga o ili malai malu, matautu, piu, poutasi, sa leilua, sa punawa, sa talo, tafa, tonginga ma vai. O le tofa se wa muli le tuunga fati toma, le na whai mafofonga o le vang wha upawhai e le fas, i le tai au le whelo inga aloa ia, ma le tu malo o whale alili tasi. Ma ia wha me melo ai, i le lau ele o whale alili, e ola le leia i tele le ava Samoa. Pe a whai ai toe fo i mai toe lupe, o leisi lea wha manu yanga o lona i tu malo. O leisi lea whai pule tau si whea ngainga wā fuai le tai au tuli loa. Mo le wha mautu ina o le wha moe le palo ta tele le wha ungal māsina nei. Masau no ai fo i tai fono le wha le sunga, ala auli al mali e toa, pula tai vao le ua tea Fosi Schmidt. E ui ele umale no fo inga, ai ma e ule a lofa maleanga le leo le atua, ua mawhai ai ona toe whelo ai. O le isi tu o lo ave iai le wha taua, e le whaase i le taimi nei, o le soifua malolo ina talu le wha mai o le fiva o pona iwi, le ua pēsi ai Samoa. Masau no ai le li fo mai o le suita mo e fo ia le whaas le sunga, ai ono Alec e Karoma. E whautua ina le tu malo e tau mawhai, e wha tama ia no whanga o lo wha apuna whana wai namu. Ia tau mawhai iai mo le soifua manuia o le tu malo, ai o tangata e tafa whao mai. Ele i maua se moe a mātua mai a le sa o lo tau sa ili la whanau e tolu. O le teine sfu tolu tau sanga malo nau so sfulua tau sanga ma le lantua ngane la ititi pe tolu tau sanga. O mātua o le whanau lea o lo o le iloloa. Na usupo mai lava o le tatu ofisa i savalalo le sa ilinga o la alo. Ma whautua ina e o ile ofisa o leo mo se sosoani wha itu la fono alo ia. Ma whapena i lava o na whai tusana o le te o le lima i le mabeawa na leila peitai. Na tātou mo le mawina le mawhatia o mātua. Ma sa lafa matala fo i e yeile tangata sawa aia ta maiti ma le lata ma pepe. Ai wale mawhai o na alu tangata lea na wa aia le pepe e su e maiti ina wasilia i le itu la talu na mou ma le fale o na o le popole i le pepe. O le toe fo i atua mātua ia i le fale tu so le lua i la o le nafi. Ai wale ai le la whanau. Ai o le taimi muli na lava ai i tamaiti o le tae awa na nafi. A o le i o ese ma le fale peitai e o mai le lima i le vaveawa na leila. Le ana o mai e tatu ofisa sa valalo i le i maua lava se tala. Ai o le la au ngani mai o lo ofia maua lava se tala i sia la whanau. E sili el se fulu suafo tangata palota le ana le stala i le lola le tumalo fala lupo. Le val a wail fa msnonga palota i le so. Talo e yei tangata o le tumalo lo lato te ena. Le yei yona suafa po le anga ba ai fo yona tangata e palota i le tumalo o fala lupo. O le lisi o ingoa ia ufa lau lo fa lau e tele mai ai. Ele official komsina fo ngā palota le fionga tuye filolo John Stanley. Ma whaatulanga mai ai e wala au, le nāli si o suafo le whaamsinonga o palota le mota whaamsino i mule nuu, i le asofarai le nei. A fuena o te ena e mulunga fale mari pale pasifilino, se montafa isala elu se montafa maropi na ngisa vonga. I le anga wa aio i lato o i le lisi, i le lola palota alo lato i tu malo fale alupo, e pe o na iai el vaenga lua valu pui tasi pui a,
o le tula fono whainga palo talu o te siva. A o tali ai fo le taun unga o isi tangi o tangi a sui tau wā mo no fōl palemene mai le whaamsinonga o palota. E tai lima afe Tala me alo fatupe a le kampania le Frankie a pia. Mo le tausinga o mātua tausi I mapui whangalele vailele. Ma le tausinga o tangata e iaia afianga o le mawhauwhau I vailima. E ese mai me alo fatupe. Le pusa o tau mawhatu apalea na o fofu atu foi. E fsosoani I le wha soa ta maita I tau posa. Ai o le pulenga o le Caution Trust. O le afoa ina whai ai le ofisa o Frankie I funga lei le asona nafi. O le tamaita I pule o le Frankie le fionga Mayday Kai. Le asa ia tau au le lato fsosoani wha au au. Mo wha ala po tonga o ta uailunga. Ma ia sau no o le nganga ma le nau ta inga le company. O le wha soa atu o lona ta mau a inga I wha ala po tonga. O mana o miai le fsosoani. Ma moli mawina e tamaita I sao mapui whangalele. Ia nganga o le whaafitai. O na o le fsosoani wha au au o whaia pēr company le a Frankie. Wha pēnā fo e na wha leo le nganga whaafitai o tamaita I pule o le Caution Trust. Le fionga Naomi Esrangi. I le whaapaanga ma le company o lo o mawai le whaamama avenga. I le tausinga o whanau ai o tama. I le lato fo ino whangai mua mua ma vai lima. Le ta esli e le wha se fulu fo itina ma tamama tutua. O lo o tausia I nei I le maoto mapui whangalele I vai lele. Talana, o le nei tū la mai lau le tio Polinisia.